lemmikut, milleks on muidugi Kigu TV. Mina olen Martin. Ja mina olen Ingmar. Täna saates. Koolis on toimus suured muutused. Märgata on mitmete erinevate loomaliikide esile tõusu, ussikestest kuni smurfideni. Mis või kes on selle asja taga? Uurime kohe varsti lähemalt. Samuti näeme uusi gümnaasiumielanikke, kes saavad endale oma esimesed matrikleid ja ka 8-liikid, kes kavatsevad ennast millegipärast õhtulaules sisse seada. 14. septembril ilmusid mitmed õpilased kooli erinevates loomakostüümides. Kas tõesti on jälle käes uute õpilaste vastuvõtmine? Pilti koha pealt pakuvad meie reporterid. Lähme uurime täna õppejuhataja käest, mis toimub Kivini gümnaasiumis. Miks on koolis täna avatud loomaaed? Loomaaed on selline üks ütlemata tore ja armas koht, kus kõikidel on tegevust ja kõikidele meeldib alati loomaaias olla ja see on tänane päev on nagu sümboolne selles mõttes, et ka Kivilinna gümnaasiumis on uutel õpilastel hea olla ja me võtame neid sõbralikult vastu ja sellepärast sümboolselt on loomaaed. Ja kas loomad on kontrolli all? Absoluutselt. Ja kas te olete rahul taltsutajatega? Senini küll, meil on tublid taltsutajad. Aitäh! Laulma teile. Loosiga tõmmatud laulu. Hingetuna langen su käte vahele, mind teadsid kinni püüda. Hingetuna mind viimaks paanid tähele, ning keegi seda ei muuda. Minu ämmikmees, juurde enda ühe maa ja vee. Ma tulen, sest olen sinu järgi hull. Tahan olla ainus sul. Esmaspäeva hommik, pikk nädal ootab ees. Ma olen selles ringis ja läheb sama tee. Teisipäeval õnnaks on mul tõsine rutiin. Ma hüüa mõttes äären ja tahan ära siin. Kolmapäev veniku tipptunnitramm, siis neljapäev lõpuks on käes. Astuda jäänud aid viimane samm ja nädala lõppu ma näen, sest täna rokib väljas. Muredest tühi on terve linn. Sust möödusin ma ja silmi ei saa. Läks aken lahti siis, mind ootas kutsusid. Sulle ütlesin ei, on kõik varjapad. See on, kus
my mind's late. Someone's having wrong. I'll be waiting on the love to do it, sir. You'll be the prince and I'll be the princess. There's a last that just say. Ma nüüd käte kõverdustega või võid ära süüa? Käte kõverdustega! Eenutage! Ja mõlemad peavad püsti tõusma, kui on otsas. Ja Nii, ja lõpetame. Aega on. 12. klassi poisid, kes teeb sulakust ja vahel halva sõnaga ja vahel suisa rusikaga löövad meid ja peksa teevad Taavit päris jalaga ja oli raske pinaliga kiusu pärast nuku taha pooli raadiosõlme ööks, kuigi üldse me ei taha. Vahel 8, vahel 6 jätavad meid nalja pärast kidra lõhkusid ka ära ja 12. klassi tüdrukud oli kaunid sinisilmsed neiud. Neid kaunitare meil Eestis vähe leidub. Te olete nii kaunid meil ja suured on te rinnad. 12. klassi tüdrukud, miks voodi mind sa vinnad? Lõpuks on meil öelda vaid seda, et 12. klassi poisid teil on vedanud. 12C teeb palju sporti, osad armastavad süüa torti. Kõik poisid on nii põkid ning kõigil on tugevad nukid. Põhiline on Nike sokk, sellega käsikäes on pop. Ühel vennal on hüüdnimeks Vaag, ta ei ole üldse kaag. Maas on tegelikult Marika, talle meeldivad kollased vaarikad. Kaarel on lihtsalt üks suur kukk, ta pole mingi barvinukk. Maarekil peab kõik olema kuldne ning särav, ta autos kostub palju kära. Väga positiivne poiss on Priit, kuid ta on peenike kui Kriit. Eerik ja Jüri on alati koos, igal peol on nad täies hoos. Tahaksin olla sama tugev nagu Tanel, võib-olla olen, kui olen natuke vanem. Rex on kõva naljamees, ujub nagu kalavees. Mari-Li on väga boss, tal on alati õige toss. Pesamunaks on Hedvig, ta ei ole mingi konn, sest hoopis Priit on konn. Sandra on väga tugev neiu, Gintaaras on tema peiu. Tann ässab kotsuplassi, võitaks jääb ta igal matsil. Karl Paul on vanarahu ise, hästi läheb tal pallilise. Kahjuks ei mõni nimi üle, selle ees kanname teid süles. Me tahame olla nagu nemad, sest nad kõik on ju supervennad. Rahvas kokku panin paar rida, ei klassil pole midagi viga. 12. on me iidolid, kutid homme oleme me televiisoris. Oh kallis 12D, palun piinake meid veel. Te olete me bossid, jõuludeks teil kingime kalossid. Tegelikult tegin ma ju nalja, veab kui saate topsitäie kalja. Kokku vaja saada minuteid meil 2, päev otsa sibul on olnud meil lemmikpalaks. Palun andke lonks meil kurgi marinaadi. Siis õhtu lihastes teil laulame serenaadi. Kuna klassis tüdrukuid meil ainult 4, siis iga tund meil nutab mõni veli. Nad tulnud meil ju igalt poolt, küll nende eest me kanname hoolt. Meie väike luuletus sai läbi, lubame, et teile ei tee me häbi. Ja üks asi veel, elagu 12 ja 10 veel! Kuidas te tunnete ennast selles kostüümis? Väga mugavalt ja hästi. Ja mis te üldse arvate sellest päevast? Väga äge päev on ja väga jah. Kuidas te tunnete ennast selles kostüümis? Päris naljakalt, aga tore on, kõik meeldib. Ja mis te üldse arvate sellest päevast? Väga super kõik, meeldib. Mida te arvate üldse sellest päevast? Ei, väga lahe. Ja kas kostüümid teile meeldivad? Ja ikka meeldivad, midagi. 16. september on see päev, kus kümnendikele antakse midagi. Mis selleks on, näete järgmises lõigus? Tere, kallis, väike armas sõber. Täna tuled sa Võlumajja, kus sa saad suureks ja targaks ja targemaks võib-olla kui su ema, kui su õde või vend.
Niimoodi ütlesin ma teile, kui ma ulatasin teile aabitsa sellel hetkel, kui te tulite esimesse klassi. Täna ütlen ma teile tere tulemast gümnasistiks. Täna annan ma teile kätte koolikingituse, matrikli. Anni Helena Elisabeth Asso. Merit Fjodorov. Keiti Kross. Harri Heide. Tahaks kõigepealt öelda, et ma ei ole teile mingit kõne valmistanud, sest tänaseks oli, ma sain eile teada, et kõne tuleb teha ja tänaseks oli bioloogia töö vaja õppida ja tulebki mingid asjad paika panna, mingid prioriteedid, mis ootab teid kõik ees muidugi. Ja et asi ei lähe lihtsamaks. Mis ma tahan veel öelda, et nagu selle aasta teema on hoolivus, siis ma loodan, et te hoiate kõik kokku, sest 12. B-klassis on ka mõni õpilane, kes on abi vajanud klassikaaslaste käest. Nii et need kõik inimesed, kellega te praegu koos olete, on teile suureks abiks kindlasti. Ja et tehke kõik üheskoos kõik asju. Et tähtis ei ole see, et mida teeb Kaspar Roon 12. B-klassist, vaid tähtis on see, mida teeb 12. B-klass. Ja et proovige siis kõige hoolivuse kõrval leida aega ka õppida kindlasti. Mis on kavas 8-ndikel? Miks nad õhtul kell 6 aulasse kogunevad? Sellest räägivad lähemalt asjaosalised. Õppejuhataja Ülle Tals pani südamele. Puberteet on nüüd läbi ja tuleb hakata mõtlema põhikooli lõpetamisele. 2 aasta pärast tuleb langetada otsus. Mis saab edasi? Aga tahtsin teile öelda, et tere tulemast Suurte Majja. Te olete siin juba viibinud pool kuud, natuke rohkemgi. Ja Suurte Majja tulek tähendab nüüd seda, et te olete suured. Ja kuidas siin majas hakkama saada? Meie majas on väga kerge hakkama saada. See tähendab, kui sinus on hoolivust, siis on kõik lihtne. Huvijuht Piret Arula tutvustas 8-ndikele kooli õpilasesindust. Ükshaaval nad oma tegemisi kommenteerisid. Õpilasesinduse president Mari-Li Jaanson pani südamele. Õpitakse ikka iseendale, mitte õpetajatele. Kuidas olete harjunud suure koolimajaga? Olen harjunud. Selles suhtes, et klassidega on raskusi, et neid peab kogu aeg otsima, aga muidu kõik on väga tore. Mis on suurim erinevus teise majaga? Just see laste käitumine, kuidas väikeste majas oli seda karjumist oli rohkem. Et siin on siuke vaiksem ja hubasem olla. Õpetajad on uued, kuidas olete nende nõudmistega harjunud? Et väikeste majas olid suht koht samad nõudmised, natuke võib-olla rohkem. Milleks sellist õhtut oli vaja? Sellist õhtut oli vaja 8-ndikele ja 8. klassijuhatajatele sellepärast, et nad tunneksid uues majas ennast teretulnuna, kindlana, julgena ja suured hoolivad väikesematest lastest. Sellepärast oli vaja niisugust õhtut. Aitäh teile! Tuleb kurvastusega teatada, et tänaseks on meie saade otsa lõppemas. Jälle nägemiseni! Come da poca picchita va bene, si tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in cave di I love you. Papa l'americano.